Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün lavaş ekmeği tarifi paylaşacağım. Eğer hamur işlerini seviyorsanız lavaş ekmeğini de evde hazırlamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yumuşacık, çok lezzetli, çok da pratik. Üstelik dondurucuda saklayarak istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Uygun bir kaba 6 su bardağı un ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu alıp karıştırarak ortasını çukurlaştıralım. Oluşturduğumuz çukura 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 su bardağı sıcak suyu ekleyelim. Kenarlardaki unu yavaş yavaş suya katarak yoğurmaya başlayalım. Dilerseniz 1 çay kaşığı kadar mayayı da hamura eklemeniz mümkün ama mayasız da nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle gözünüz korkmasın, yumuşacık ve incecik lavaşlar hazırlamış olacağız. Hamurumuz toparlanıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Ardından hamuru un serptiğimiz tezgaha alalım ve toparlayalım. Pürüzsüz, orta sertlikte bir hamurumuz oldu. Şimdi streç filmden bir parça alalım ve hamuru ortasına yerleştirelim. Hamuru bu şekilde dinlendirdiğinizde çok daha kolay bir şekilde açtığınızı göreceksiniz. Sürenin sonunda hamuru tezgaha alalım ve önce ikiye keselim. Daha sonra toplamda 16 eşit parça olacak şekilde bölelim. Hamur parçalarını elimizle yuvarlayarak beze haline getirelim. Her bir bezeyi de un serptiğimiz tabağa dizelim. Bu arada bezelerin beklerken kurumamaları için üzerlerini temiz bir bezle kapatmayı unutmayın. Sıra geldi hamurlarımızı açmaya. Bezelerden birini alarak oklava yardımıyla açmaya başlayalım. Yapışmaması için hamuru açarken tezgaha veya hamurun üzerine hafif hafif un serpmeyi unutmayın. Hamurları tavanın boyutunda açtıktan sonra fazla ununu alalım ve ısıttığımız tavaya yerleştirelim. Hamurun üzeri hafif göz göz olmaya başlarken ters çevirerek pişirmeye devam edelim. Dilerseniz yeriniz varsa bütün hamurları açtıktan sonra pişirme aşamasına geçebilirsiniz. Veya bir tanesini bir taraftan pişirirken diğer hamuru açarak da devam edebilirsiniz. Tercih sizin. Tüm bezeler bitinceye kadar bu şekilde lavaşları hazırlayıp tavada pişirmeye devam edelim. Bu tarif için mümkün olduğunca büyük tava kullanırsanız ve bezelerinizi büyük tutarsanız daha güzel olacaktır. Fakat ev ortamında daha büyük bir lavaşı pişirmek pek mümkün olmadığı için verdiğim ölçülerle verdiğim sayıda hazırlarsanız tam gelecektir. Pişirirken ocağı çok yüksek ateşte açmamaya mutlaka dikkat edelim. İçini çekerek pişmesini istiyoruz. Yavaş yavaş pişirmenizde ve pişirirken sık sık çevirmenizde fayda var. Lavaşları pişirdikçe temiz bir bezin arasına alarak bekletelim. En son ekmeklerin tamamı piştikten sonra bir sprey şişeyle üzerlerine hafifçe su sıkalım. Ardından üzerlerini yine temiz bir bezle örtelim. Lavaş ekmeklerimiz servise hazır. Bu ölçülerle tam 16 adet lavaş elde ettik. Oldukça bereketli bir tarif oldu. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz dürüm yapacağınız zaman, dilerseniz yemeklerin yanında servis edebilirsiniz. Şöyle her birinin inceliğini ve ne kadar güzel piştiğini de sizlere yakından göstereyim. Son derece kolay bir tarif. Eğer söylediğim ölçülere uyarsanız ve hamuru dinlendirirseniz çok kolay açılan bir hamur elde edeceksiniz. Üstelik artan lavaşları fermuarlı poşete alıp dolabınızda 2-3 gün saklayabilirsiniz veya daha fazla hazırlarsanız derin dondurucuda uzun süre saklayabilirsiniz. Kullanmak istediğiniz zaman tavada veya tost makinesinde ısıtırsanız ilk günkü tazeliğinde ve tadında olacaktır. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Fotoğraflarınızı Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında bu tarifin altına da eklemeyi unutmayın. Ayrıca yine fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri sayfasına etiketleyerek de paylaşabilirsiniz. Açıklamalara tarife ulaşabileceğiniz bağlantıyı ekliyorum. O bağlantıya tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında bu tarifi açabilir, tarif defterlerinizi ekleyebilir ve aradığınız zaman kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.